Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene kol sone ya, Lenga Dabor Moka ajar gidi. Beggún Lenga Dabor Moka, añára Mangala ma ajar gidi. Lenga Dabor Mok, añára Mangala ma ajar gidi, era uti bisi giyé. Dekón ya, ene kol. So, ene kol. Añára endilla duk dil eri de. La, la, digula, digula. Beni ole, beni asile. La, la, digula, digula, bam jibu. La, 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 bam jibu, bam jibu no. Beni ole asile. La, la, kunu digula, be, mutone, mutone, lage, lage. Digo, sen lage, sen lage. Duta, duta, duta. Dine ma, thao, thao, thao. Thao, thao, thao. Woi, rupa, sepale, pujo, sepale. Woi, woi, ma bai, woi. Mi go lu, tigo. Ma bai, ma bai, bam, bam jibu, bam jibu, no. Bam jibu, bam, kole, kole, kole. Kira, kira. Bam jibu, no. Hey, hey, hoka. Hey, mutone, ki, hey, me, me, lage, bedu, bedu, ale. Lage, be ma jane. Be se, Abdule. Kole, etu kole, lage, lage lo, lage lo, bole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Ami zimmadar Hazrat Ulama Ikram gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah Subhanahu wa Taala tamam musolmanore hefzo amanot sáte rakók. Amin ya Rabbal Alamin. Bar Hazrat ol, aziya onorar hedmotot mare part 258 nombor part loiyóre cumar óilam. Allar waste kuccu onorare Arkanor update hoiyum, yar fore te kuccu internationalor update hoiyum, yar fore te kuccu Gazar edde Filistinor, Israelor kuccu Middle Eastor hóbor hoiyum. Sóigan funiyum, goltiganotti basiyum. Allah Taala añárare zedugún ziyót así, zedurot así, koumor báfa sinta gorer, Allah pake fottí zonor báfa sintare koumor hókor uore kobul gorok. Amin ya Rabbal Alamin. Mar Hazrat ol, aziya gronor hóbor, Arkanor halot to onora hoi faro. Time to time update onorare dir. Ehón ehón taza hóbor, beci zoruri hóbor, video ibá zeddur faro eddur share goriba. Manúic Butidongot mare, Ulape hóde zaga yián bazi, Mongdon mare yó hon. Mane same, Mongdon mare yó same zagat Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor górot mare ai, Rohingya ókkolore elan gorédde, tuáñra gór zaga háli gorí do. Tuáñra gór zaga háli gorí do, añárattú lorai gorán foribó. Te same to same, Mogor uore musibot aiyé de buli Rohingyare estemal gore. Mogor uore zetonot mare musibot aibó aiyók, Rohingyar estemal gorí, Rohingyar matar uore fit gore. Ehón Rohingya ókkolor górot mare ai bade tara Rohingya ókkolore hómki domki diyóre gór háli gorí dito hoór. 3000 foijjonto ehón public, masum foijjonto, bura, juwan, begór boni giyói. Haimfron hóde zaga, yar fore onorare namgín funai, onora namgín funiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum salam. Ji, mastor sáb, onora hotá hoó giyé de yián sóiyi né de, tar baade mottú voice hári giyé de, Muhammad hári giyé de. Onora mui ehón koronor bútore reze, mastor sáb, toi ehón añárar zekkán niki Cólega neme kaó asé ya. Neme kaó to asé Cólegar, Cólega neme kaó, Cólega neme kaót mare Mog bagi ókkole ai bade Rohingya ókkolore gór, zaga, zobin háli gorí dibálla hókum gorédde riya. Raik ókkole to zai aró Napurar zekkán niki gáñthi asé, ze gáñthi yiánor fulic beggún ehón loi gorí diyé. Cólegar gáñthir modde ehón asé, Cólegar neme ziyán asé, yiánor modde asé ehón. Toi Rohingya dong, Napurar dháke Rohingya dong. Dong Napurar dháke ziyán asé, yián Butidongor gán no, Rohingya dong, yián óilde Mongdor gán. Napurar ere fulic ókkol onora ehón, añí goto haliya falla hoilam de onorare. Military ókkol dirar gari loi loiyóre Mog bagire tuabillai, Mog bagir loi jong goribillai. Almost jong soler. Toi tadad baraibó, onoráre goda haliya hoiyé, onorátte kiyal táibo. Toi 3000or uore Rohingya ókkol dorbedor óigiyoi goi, gór bari falaiyóre ikká aigiyoi goi. Yar fore mor bái enol, iyón marai onoráre uggwá video diyum, video ibá yó onorá saiba. Adda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, ene ekká soóna ya, Lenga Damor Moka ajar goitte. Beggún Lenga Damor Moka, añára Mangala ma ajar goitte. Lenga Damor Mok, añára Mangala ma ajar goitte, era utti bisi giyé. Dekón niya, ene ekká. Só, só, bái, ene ekká. Añára endilla duk dille ere de. Agoti Mog ókkol tarár eçe larái goríbo hoiyóre, Mog ókkolor family ókkol, tarár bacca, tarár bibi, tarár ma, tarár buraburi ókkolore Rohingya ókkolor faran mare foóñsai der, balke Rohingya ókkolor faran mare aiyóre mare gafan. Gom gorí amol goijjó, onorá mamala iín buzí no faribá. Kiyólla? Buzé de mamala no duwa. Rohingya ehón AR fúañti nazaileyó mar hár, military fúañti nazaileyó mar hár. Military hoódde añárar fúañti ai, AR hoódde añárar fúañti ai. Zaibo hoçé. Confuse ói giyói goi kom. Toi ítolla mor bái enol, pressure-or fisótti ziyán mane ki hoó yián hámaka mana za. Kiyólla pressure fore de ítolla. Toi fisótti guli dóijje óile, sur no gore de ítare tuñí sur goijjé buli hoó bái faribá. One zindigit mare no goríbo de hamore gorá bái faribá. Kiyólla moutore beggúne dhora. Toi filhal Arkanor zobinor mare mamala ibá kiyólla óiye ibá agote ekkán sára onorá buzó. Mamala ibá óiye de, mor bái enol, Rohingya ókkolor fuain ókkol cót cót military mare zehón military zobordosti gorí taráre military mare cúmar goijjé, training diyé, taráre hátiyar dóra baiyé, hátiyaror training diyé. Toi kiyólla Mog bagir loiyóre endilla mane ki ze dugún mane ki cándaras ókkol asé, ground-or bútore, Arkanor bútore Rohingya ókkolor safety lla buli. Toi yar fore yiánor mare Mog bagiye dire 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 iín beggún information faiyé, dalal ókkol loi, agent ókkol loiyóre, zarár list faiyé, tarár góre góre zai bade taráre zulum sitam ókkol goijjé. Fua kiyólla diyódde, dibar agote añáráre kiyólla no hoódde. Toi kiyótte thiañ usul goijjé, kiyóre mara dóra goijjé, kiyóre tará detention-ot mare loi zai goi. Ar kiyóre mane ki domki de, tuáñra muúmikká ainda fuain ókkol dodde óile tuáñráre zane mari félai, endilla bibinno mane ki ciz ókkol ói aiccé. Lekin faijja ókkole hámoci táki ciz igín zahir no gore. Faijja ókkole ciz igín zahir no gore. Kiyólla zahir gore dóile mari félaibo hoiyé, domki diyé, mor bái enol. Zendilla Israelor bútore honó ekkán zodi issue óiye dé óile yián baáre zendilla hoi no fare, baáre hoóde ítalla bodda case, bodda zoribana mare. Toi mamala iín cúru óiye dé, military-r hásé zehón Rohingyar fuain ókkol join ór, yiánor mare Mog bagi bilkul maccín ítara. Bilkul yiánor mare razi nái. Kiyólla Mog bagi táijje dé ki, añára loi military loi ek ói bade Rohingya ókkolore añára hámicalla ek kompi ók gorí félai. Toi eçé kuccú bái indor sowal yián mare, hóde sar, hóde añára Mog bagi loi náki join óiyum náki military loi join óiyum. Lekin añí onoráre goda haliyar part-ot mari yó hoiyí. Onorátte moksód sámme rakán foribó, manzil yad rakán foribó. Onorár target ki? Toi dunúwa to onorár ducmon. Mog yó, military yó. Toi honor woktot mare onorálla behétor honnúa, onorá, añáráttu boro behétor sino. Lekin onorár moksód onorátte yad táile óiye, zikkátti join óiba. Onorá añáráttu boro bec sino, onorá hoóde óile añára siniddi, añára funiddi, dekiddi. Hálot añáráttu boro beci onorá digor. Óite fare onoráre domki homki di zobordosti gorer, óite fare onoráre yáttu boro behétor hoiyé óibo face to face. Ziyán behétor yiánor mare onorá join óiba. Lekin añí onoráre recommend no goríyum honnót mare zo. Añí sirif añár opinion-ot mare añí hoidi óile zodi onorá ki goró, Arakan Rohingya Salvation Army zibá asé, jomat ibár fúañti join ó. Añí yián hoiyum. Ziyán niki onoráre zobordosti gorer Mog bagiye, military, yián onorár faisala. No buzó? Toi ehón RFA-r ekkán añí video clip, 2 minute short, ekkán clip fúinni de ere. Ki hoór? RFA news yián mare. Hóde Arkanot mare endilla Mog bagi loiyóre, Mog loiyóre, endilla mane ki ARSA loiyóre, bodda hawar, yar fore boro boro hátiyar ókkol shoot gora giyé, dunur torofottí 25 zon foijjonto mane ki Rohingya entekal óiye, cóhid óiye, Ziyán eriya, enti bútorotti, groundor bútorotti ezon óiye, zar nam no dóri bile mana goijjé. Te Arkan Rohingya Salvation Army loi endilla mane ki Mog bagi loi zehón maramari ibá óiye, te maramari ibát mare bodda bodda awaz ókkol beci beci mane ki nille, Ula Pen mare, Yua Yu Thong hoódde Kundang Yua, inor mare Rohingya tong tong, mane Rohingya 300, 3000 foijjonto thuabi goran foijje tarati. Jan basabilla eriya ehón onorare hoiyí. Toi yián RFA mare hoiyé dé uwá. Toi uitará zendilla news diyé Arkanoti héndilla mane ki uggwá báiye news diyé dé héndilla mutabik hotá hoiyé dé eriya. Toi mamala ibá fura asta ehón tinnúa group Arkanor zobinor mare, uggwá óiye dé ARSA, uggwá óiye dé Arkan Mog bagi, ar uggwá óiye dé military. Toi tinnúa. Tinnúa target ki? Ekzonore ekzone maron. Ekzonore ekzone mari zit hásil goron. Ekkán ciz yián mare buzán foribó onorattú. War óde zaga, public nai de zagat. Toi itará war ziín gorér, Mog bagiye gúri gari ódode Rohingyar zagat mare théli théli loi aiyé, Rohingyar zagat mare mara cúru dóre, maijjottú Rohingya gín more. Toi dui dinor agottú ódode Rohingya kessú nojuwan ókkole protest goijjé. Ziínor foto onorare añí gottí diyum, onorá saiba. Te hálot ehón beci nazuk Arkanor hálot. Military goda háliya dui gari, aziya sair gari. Tokriban só gari foijjonto military apna toiyarit mara asé. Mog bagire, mane ki, maribilla buli Mog bagiyó apna toiyarit mara asé. Yián mare kessú Rohingyar fuain Mog bagir bútore asé, kessú Rohingyar fuain militaryr bútore asé. RFA ye hoódde ki, ARSA loiyére military loi mili baade am public ókkolore Mog bagire mane ki attack gore. Ze niki information diye, ibá óilde Rohingya, te ibá uggwá munafik óit fare. Te ite information ki diye hoódde, Mog bagire maredde, Arkan Rohingya Salvation Army loiyére military loi mili Rohingya 25 zon foijjonto mori giyói. Te ze hoiyé te voice or ware hoiyé dé uwá. Te in ókkol, in óilde dalal ókkol uwá. Mar bainal endilla to bout asé media ókkol Bangladecor mare onorá dekór. Anyway, ehón ciz yiánore onorattú buzán foribó, sair gari foijjonto military filhal ready goijjá asé. ARSA loi military loi honó baza nai. Ar mane ki Mog bagi loiyére military loi honó baza nai. Ekzonor fisale ekzon foijjé ehón. Toi ekkán ciz, Mog bagiye military loiyére kiyólla open yián fight no goredde. Military ttú ziín niki saman asé, ígin Mog bagittú nai. Military ttú ziín saman asé, ín Mog bagittú nai. Mog bagiye ek zagat boiyére arekkán miyonet mare ki gorí fare, attack gorí fare, e ciz yián ítarar bútore nai. Ciz yián asé dé, military ttú asé dé. Mane ki, uggwá zodi agar zodi longsa zodi Hamase mare dé rocket ín zodi uggwá zodi agar zodi Chowk-ttú zodi agar zodi Mongdot mare maijjé, for example, Mogor zagat mare, íba zaiyére borabor nicana óibo, íba foribo ódode. Te Arkan Rohingya Salvation Armyr ziín niki añí onorare binnar part mare hoiyí, gun group ziín ziín asé, hár zagat mare ehón gun group, Rohingya ókkol honódin guli no dóre, de endilla Rohingya ókkol ehón guli dórer. Onorá dekór hátiyar dórer, kiyólla training diye, training dede óile hár ekkán jinis asan ói zagói. Uggwá gura uore buddí óiye de fuare zodi agar training dede óile íba yó dede dóri zanibo. Lekin ehón kom confuse ói giyói, kiyólla confuse ói giyói kom. Duwá group ot mare, ehón zaibo hoçé. Kessú Mog bagiye zobordosti goríyére tarare eçe join gorá baiye, ar kessú military re eçe join gorá baiye. Ehón maramari ódde hár loi, Mog bagi loi, military loi. ARSA eçe bútore nai dunuwar, Arkanor zobinot mare. Ziín niki o part ot mare tará táke de, pahari part ot mare tará asé de. Main Arkanor zobinot mare Buthidaung, Mongdo ziín main zaga asé, inot mare duwá group loiyére thaikkai gor. Uggwá óilde Mog bagi, uggwá óilde military. Iñottú buzán foribó de ki hár faida. Kessú Rohingya hoódde Rohingyar faida. Onorá keéngorí siniba Mog bagittú Rohingya ye maredde ne, military ttú Rohingya ye maredde? Duní mikkáttú Rohingya asé. Durottú shoot goríbo de. Military to mare de, kintu beci durottú te manúic uddá no deké bana nicana loiyére mare de. Toi Mog bagiye naki Mog dibo, agottí naki Rohingyar fuain dibo. Ze Rohingyar fuain ókkolore paisa di zobordosti gorí mari dóriyére tará join gorá baiye. Héndilla military re yó join óiye. Toi Mog bagiye maribo de, ín yó de okolottú Rohingya mar háibo. Military ye maribo de, ín yó de Mog bagir hañsé Rohingya mar háibo. Same ehón mamala ibá, game ibá itará kélar. Toi ehón koumottú sinan foribó. Tuáñra to uniform golai diba, uitará Arkan, mane ki Mog bagir uniform golai dibo, itará military uniform golai dibo. Tuáñra keéngorí siniba? Keéngorí siniba etonor mare? Toi tuáñre tuáñr báiyor áte mara baibo. Untíyo tuáñr bái, tuáñr bái ibár áte tuáñre mara baibo. Duizonottú ekzon hámaká mara hám foribó. Buzó? Ehón same kála ibá Arkanor zobinor mazé cúru ói giyé goi. Aró mane ki kála ibár aró bodda gorér, ehón mane ki fottí zon foti zon fotire hátiyar ókkol der, training ókkol der. Yíanor mazé bicí burai asór foribó koumor uore, Rohingyar uore hósusan. Kiyólla duwá group, ehón fight ot diyé duwá group or dormiyanot, Mog bagi de military loi. Dunuwá group ot mazé Rohingyar fuain ókkol. Ya, ódode Rohingya ókkol jan basabillai, kiye hálot mazé jan zargói, kiye guli háiyore jan zargói, kiye duredde héçe zokom háiyore jan zargói. Tuáñr báin ol mamuli hotá no. Toi onora buzán foribó, onorattú añí ki hoóir onorare. Onora guli zibá dóijjo. Guli zibá dóijjo. Mojburan hátiyar tulan foijjé onorattú, jan basan forer, onorar zobordosti gore. Ziyán Allah pake maf gorí dibo. Zobordosti endilla mojburan zin niki goran fore, yían Allah pake maf gorí de. Lekin onorattú onorar mossúd samme tákan foribó. Onorar mossúd samme rakán foribó onorattú. Yían óilde confirm. Mog ókkol hodún hodún Mog ókkol endilla Rohingya ókkolor farat mara aiyér. Aró bicí Mog ókkol dorbedor boni giyé goi mor báin ol. Toi Arakan Rohingya Salvation Army asé de pahaçot. Mog bagi asé de ekulor pahaçot. Kuccú Mog bagi tara moidanor mazé asé, Arkanor mazé asé. Sairó mikkátti military ehón giri dóijje, military saide ki Mog bagir hárkot ónne náki noór. Ódde óile maribó. Hóda nastare Rohingyar fuain zodi tara zodi muúnti diyé de óile, toi mar háibe din Rohingyar fuain no né. Toi yían mazé arekkán update onorare añí hoi di. Aró sór uggúa gura fua, binna añí mane video mazé onorar photo show no gorí, ibár mazé show gorí. 18 bosór dóri óibo, gura gura fuain ókkolore hefzanatti dóri dóri, hafezatti endilla, mane ki madrasatti dóri dóri loi zaiyóre hátiyar dóra di, uçe mane ki ducmonor mukót mazé mara der. Zin Bangali ókkol, zin hono Rohingyar hono hókdari yó no, Rohingyar hono mirasdari yó no. Tar zindigi giyé de Bangalit mazé te. Bacpanot mazé giyé goi te Arkan hodiya nisi no de, te Arkanor language to bála gorí no zane. Tura mura Rohingya ókkol loi mili tura mura endilla zane de. Te ítara ki gorér, ehón uçe óucók gorér, hinde Rohingyar fuain ókkolore hindilla madrasatti, rastatti ziyótti fare yíotti górot dóri dóri loi zaiyóre ki gorér, RSO mazé training diyin hoi bade zobordosti goríyore uggúa duwá mara cíkaiyé, uçe motor mukót mari eri der. Gura gura fuain. Fuain igine guli dóri no zane de hodún fuain. Keéngorí lorai goríbo? Thaim ibár mazé fonná foribó de bokto. Gura gura fuain dóre RSO ye ek torofot mazé zulum gorér kemor bútore. Zedún kemor bútore crime ókkol, kotol ókkol gorér, RSO ye gorér. Onora hoi faro. Toi onorare añí arekkán mane ki, añí uggúa vote goijjílam, yar agottú yó bout vote goijjílam. 3000or uore ARSA r fokkottú vote di, RSO r fokkottú sirif 18% ebe vote diyé de. 100% foijjonto, 99% foijjonto ARSA ttú diyé. Toi buzá zadde ki hare support gorér de yían. Toi pure buzá zadde ibá Bangali. RSO zibá asé ibá Bangali uá. Zibá niki pure Arkanor uá asé ibá óilde ARSA ibár supporter, onora vote yíanor mazé sóde óile onora buzi faribá amar hozorot. Ehón añára ARSA r jomat ibá filhal tara apnar zagat mazé ready. Kena sára mane ki mara ek din foijjonto ór, dunú mikkátti awaz bilkul thánda, maramari no der. Lekin aziya Mog bagiye Rohingya ókkolor górot mazé ai, Rohingya ókkolor farar mazé, Mongdot mazé tarare zaga háli gorí dito hoiyé. Toi yían óilde ekkán perecanir hóbor. Lekin ARSA yó tara zere zere mane ki hámica petrong de solafira gore, tara ere asé. Lekin faijja ókkolottú yó hoñciyar táham foribó. Militaryr hátiyar bodda de hísafe ítara hár zagattú marit fare, anytime marit fare. Lekin tuáñra nicana no fan, tuáñra nicana no de zagat mazé zai safety óiba. Yían hoito mone hoór onorare. Toi Arakan Rohingya Salvation Army yó tarar part ot mazé aiyé de óile tara yó maribo. Enti Mog bagir part ot mazé, Mog bagi zodi tarar ere zodi military gole de óile tara yó maribo. Militaryr part ot mazé zodi tara zodi nicanat foijje de óile tarare ódde maribo. Lekin héçe bútore fura Rohingya ókkol, añárar Rohingya ókkol ehón ere net bon gorí diyé, beci muckil ói giyé goi. Kiyólla? Hare hone maribo, sirif uniform or uore depend, cehárar uore depend no óibo. Hare hone maribo de yían. Tálla añárar báiyain no more fán, onora hoñciyar gorí táiba. Toi yían hoito mone hoór mor báiyain ol, Arkanor halot bilkul cída nái. Ehón tara Saudi táki military aró aiyér hoódde hóbor aiyér. Añí goda háliya hoilam de, beci mal diyé military re China ye. Toi yíanolla buli mor báiyain ol, ítattú dec no lagér, íte oinno decóre diba de zaga igin mari fana gorí felaibo military. Toi ítalla, ítar fisali hár dece tare modot goríbo, zalim dec ókkole. Kiyólla oinno decóttu sirif fucá lage de, fucálla buli beggún dibo. Thiañ diye de óile, thiañ di no fare de óile zaga diyin tore, hátiyar de, hátiyar dibo hámaka. Toi iín óilde mor báiyain ol, añárar Arkanor hóbor, toi kuccu Middle East or hóbor, onorare part yián lamba ói giyói, hísabe Middle East or abar dusra part ot mare incállah hoi deháiyum. Te hósusan dua goríyum, asé de mozlum ókkol, ehón filhal beci duk far, Arkanor zobinor mare, tarallá hósusan dua goríyum, mor báiyain ól. Allah gorók zoldi te zoldi añárar mozlum ókkolore Allah pake hefazot gorók, amin, ya rabbal alamin. Lekin Mog bagittú yó kessú gaiyel óiye, ar kessú military ttú yó kessú gaiyel óiye. Moijjé yó só háñt zon foijjonto military r marat mare Mog bagi. Tarfore military ttú yó moijjé 10-12 zon foijjonto. Ere bútore Butidongor part ot mare zibá niki attack óiye, ibár mare ódode goda haliya ARSA ttú yó kessú gaiyel óiye. Yar fore hozon cóhid óiye yián confirm no, lekin eggúa bái cóhid óiye buli hóborot mare report hísabe, hoódde hísabe hoi farer. Te aijjó confirm hoddúr óiye de yián onoráre hoi no farer, kiyólla fura asta detail faiyé de óile onoráre hoiyum incállah. Lekin báiyain beggún apna hadafot, apna position ot mare asé, beggúne dua gorí, Allah taala modot gore fán. Kiyólla añárattú eggúa as asé de, zibá niki ARSA jomat ibá. Ibá eggúa as asé de, Allah pakor hañsé dua gorí, Allah pake ibár ata fota gora fán. Ebbare mane ki Mog ókkolore cuni cuni mari fare fán. Mog ókkolore hár woktot mare nosto nabud gorí fare fán. Dua yián gorí. Allah buzibilla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.